Аан дойду кэрэтин Гермес туурдун көрүҥ. Биһигинниин бииргэ айаннааҥ. Дьокуускайга түлүпүөннэрбит 423 23 уонна 427 02. Ферма кыргыттара тохтобул сайылыгар бэлиэр тохсус күннэрин олороллор. Кыргыттар ыабыт үүттэрэ хайдах астанарын көрөөрү, бүгүн улуус киинигэр баар үүтү астыыр соҕотуопкалыыр комбинакка тиийэн, үүт хайдах үрүҥ аска кубулуйарын илэ харахтарынан көрүөхтэрэ. Пока Таатта биһиллээппит буотун ыраатта, как заготовитель, как производитель бу үрүҥ аһы оҥорооччунан. Билигин буоллана бу хобуоппутугар буолан тестовый запуска бара тураллар. Фирмада лизинг биһиэхэ тутан биэрбит бу правительство тутан биэрбит хобуотугар. Манна буллаана биһиги тэрилтэ үрүҥ ас бары көрүҥүн барытын астааммыт нэһилиэнньэбитигэр республика, куорат нэһилиэнньэлээх пууннарыгар тархатаммыт аһата олоробут. Нэһилиэнньэ нэһилиэнньэ наһаа сүрдүк хамаҕатык барар. Ону таһынан булана Хаандыга выездной торговляларга барабыт. Бу этэргэ курдук Төҥүлүгэ атылыыбыт, Аллараа Бэстээх атылыыбыт, Дьокуускай куоракка маҕаһыыннарга Саха агропродукт уонна биэтэми маҕаһыыннарыгар киллэрэн туттарабыт. Уонна билигин мин эһитини бу манна дальше экскурсия бараммыт. Бу приемный цехпыт бу шланганан биһи молокоҕа биэрэбит, молоковозка. Манан кэлэммит команданы биэрэбит. Холор былаана мин бастакы емкостька ыытабын. Включить приемку вакцины. Бу манан туламмыт бу кэлэн бу линиянан амраа туохха Чэти приемкаттан буллаана бу үс танкаҕа бырахтарабыт. Мантайбыт буллаана хэтте кубтаах. Бу мантан пастеризаторга ыытабыт. Пастеризаторбыт бу турар. Бу пастеризатортан хэппэрээтэргэ барар. Дьэ уонна бу хэппэрээтэргэ киирэн биһиэхэ обратка уонна слипкигэ арахсар. Слипкибит туох? Биир хэппэрээтэрдээхпит. Бу күҥҥэ буллаҕына 15 тоннан эбиэхтээх. Слипкибит буллаҕына ол емкостька барар, обраттарбыт буллаҕына манна. Онтон буллаҕына манна кэлэбит. Бу буллаҕына сиэккибит пастеризатора турар. Ол емкостьтан кэлэн манна пастеризатордыыбыт. 95 градуска дылы оргутабыт. Онно оргутан бараммыт ото эмиэ анализ иин оҥоһуллар буллаа дии хас бырыһыаннаах тахсыбыта ону нормализациялыыбыт обратынан сразу бараан этэр баччыкый буолла баччыкый бырыһыаннаах уонна эмиэ анраата ыытабыт бу манна управлениебыт манна турар манна төһө киилэ баара температурата игин барыта көрдөрөн турар. Холобур, мешалкаты нигин холбуурбутугар буллаана манан холбуут. Эти кэлэммит дьэ биһиэнэ буллаана бу готовый продукт буолан манна упаковкаланан уже храненияҕа холодильникка барар. Таатта продукцията биһиэхэ Төҥүлүгэ эмиэ кэлэн атыланар. Ону биһи эмиэ олус сөбүлээммит ылабыт уонна бу продукция төһө өр харалларый? Срогай хайдаҕый? Холобур, суораты ылан көрдөххүнэ буллаана биһинэ 14 суткалаах аһыллан баран 24 час устата иһиэхтээх. Тоҕо биһиги СПК Таатта продукциятын талыахтаахпытый? Атын биһи уллаана өбүгэлэрбит ньымаларын туһанан аныгылыы бу технологияны киллэрэн астыыбыт, үрдүк качествоҕа эппиэттиир. Ону таһынан биһи Тааттабыт аһа ураты минньигэс, иҥэмтэлээх аһынан биллэр. Манан биһиги экскурсиябыт бүттэ. Ыалдьыттаабыккытыгар барҕа махтал. Эһиккин суйар аскыныстар диэн барбыппыт. Ким сюрприз оҥорбута буолуой? Этиҥчэ. Петровна. Петровна. Өссө Нүргээнэ кимҥэ ханыгыный? Женя. Ким инсульт болуота? Ким инсульт? Мамук! Ана сюрприз кими? Автол тыргылыбыта кими? Эн? Эн болбады. Жанна ола. Кими? Эккиреп, эккиреп, камера. Камера урулла дегене. Прощальный вечер! Остуола! Аҕыйах да күннээх буоллар үчүгэй бай күннэр аастылар диэн. Эһэхаттан анаан Айкыбыы. Оларына некала. Да, үс тиллери. Эһэханан ужингытын. Биир халыйбыт буолаҕына, ымыы диин буһардында. Эһэханан олунай. Комитет, комитет, Тимеккилээх букет. Минньиэстик аһа. Ток интеллектуальнай оонньууга бэлэмнэнэн кыргыттар бүгүн Чөркөөх олохтоохторуттан Таатта улууһун историятын уонна Ойуунускай туһунан чахчылары хомуйуохтара. Кинилэр хайдах атыыларынан манна кыһаллыахтаахтар дьиэҕэ киирэн эбэтэр ааһан ирэр дьонтон ыйыталаһан. Чөркөөхтөн төрүттээх ийэ олоҥхоһут диэн кимий? Оттон дьиэтин бэри... Оо, түөсэ ийэ диэн. Петр Егорович Решетников. Оттон кини тохпотох да. Оҕонньор. Ийэ олоҥхоһут. Ийэ олоҥхоһут Петр. Кини точно да. Кини точно, кини стипендиат. Хадара ийэ олоҥхоһут чөптөр Тетя республика кире биирэ ол ким дьааҥылар. Таастаҕа сэлии уҥуоҕа көстөр сирэли. Сэлии уҥуоҕа. Ой, оннук суол. Кой, оҕо буйурдуу көрөрө мэҥэ таас ханнык күөл үрдүгэр баарый? Харамнайы. Бу музейдар ыныртык билэр буоллахтар, музейдарга Таатта суруйааччылара. Алампа, Өксөкүлээх, Ойуунускай, Эллэй. Эллэй эмиэ да. Эллэй эмиэ. Бары почти тааттаҕа баара да. Интернеттен көрөбүт. Уонна киммит суорун ымылламмыт оттон обязательно. Библиотека инде. Музей, музейга барбахпытына. Музейга барыахха. Лизалаах Настя музей диэки хааман иһэн хата музей дириэктэрин Николай Попову бэйэтинэн көрсө түһэллэр. Ол антах бар. Э? Антан бағаныңда. Э? Фу, оруйум үрдүнэн километр билбэппин, буотун ыраатар Чурапчыны оҥордур. Тохто ким диэн бэ, хаамы ууну Тааттаҕа ким диэҥҥэ түһэрбиттэрэй? Михаил суу түһэрбитэ, Таатта төбөтүгэр. Ну, Туора күөл диэҥҥэ, өйдөөбөппүн ону. Туора күөл таһаҕына баччаҕа. Туора күөл. Онно ханна бүтэр? Онно бу Устааттай бүтэр. Бастакы директора диэннэ. Саха театрын бастакы официальнай директорынан мин өйдүүбүн Алампадис Ивановна Сопруновы. Аха. Бөрө бу тугуна хайдаҕа Информация хомуйаллар. Сөп сөп. Да мин атын информация. Ол киһи Пластик оҥорор киһибит онно олорорду. Саха сиригэр Икки тэстээх этиннэ, маҕаһыыннаах эти. Бу пекарня. Кинематография. Отто тиже ичи же киһи барыта эттине. Алампа киһи. Э, Чолбон редактор эмиэ кини да. Ага. Ити барыта биир вопроса. Таатта үрэх төһө уһуннааҕын билэҕин да? Туохтиир? Таатта үрэҕэ төһө уһуннааҕын билэҕин да? Үрэҕин да. Аһаа. Оту турар Таатта хас нэһилиэктээҕий? Оһо, билигин да. Аһаа. Төрүт билбэппин. Мин эрииннини кыра оҕо этим. Хэп аха. Эрииннини бутаарыйда тоҕо уонна балаҕаммытта ханна да куппатахай. Ийэм доярка буолан наар онно көмөлөһөр улаатаммыт. Иччилээх айыылары билэҕин? Эй бар. Чэ махтал. Биһи бардыбыт. Тугу да билбэт. Ол кыыс билбэт ол. Хас нэһилиэктээн хатын билэбин. Онтон биртээхин бэйэйдэххэ көхтөөххө бараҕын буолар. Дьэ олоҥхобут интимин ким билэр ол? Куотума, куотума. Просто кэрдэ дьараларым. Тохтоо дитин. Здравствуйте, эһэ маннааҕа кытта. Чөркөөх кытта. Антон Чөркөөх хас нэһилиэктээҕин билэҕин? Таатта улууһа. Вон петта. Билиннэ ким ханна барда? Кыыспыт ол маҕаһыыҥҥа киирдэ да? Ага. По домам тоже ходить можно, да? А? Она батая жанда. Кырдьаҕас дьиҥинэн маты киирдэххинэ оҕонньор баар Ыстапаан Бырдыылын сүөбээтик билэр буолтар театрга иһин оонньоо бу Онно барааччылар. Здравствуй! Ким баарый? Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Вырдылиннар да. Степан Вырдылин диэн бар да. Бар. Мен Лилия Бакумова диэммин Чурапчытта сылдьабын. Ону бу ферма кыргыттара диэн телевизионный проекка кытта сылдьабыт. Тохтобул сайылыкка олоробут. Ону бу Таатта туһунан аҕыйах вопрос ыйытыахпын баҕарабын. Киирэ сылдьабын дуу, тахса сылдьабын? Киир, киир. Үтүө күнүнэн! Мин Лилия Бакумова диэн Чурапчыттан кэллим. Бу проекка кытта сылдьабын. Аҕыйах күн манна тохтобул сайылыкка олоробут, ыанньыксыттарбыт. Ферма кыргыттар диэн быйыл саҥа проект Прасковья Татаринова проега. Ол онно биэс улуустан биэс кыыс буолан кэлэн күрэхтэһэ сылдьабыт. Аны хассын бүтэһик түһүмэхпит викторина буолар. Таатта туһунан вопростар Платон Алексеевич Ойуунскай туһунан эмиэ баар буолуохтара. Аны бу нэһилиэккэ олохтоохтортон бэйэҕит ыйыталаһаҥҥыт билин диэтилэр. Аны бу чугастыы маҕаһыыҥҥа сылдьыбытым онно эйиэхэ тиийэн кэллим. Ону олорон эрэ наһаа сүрдүк кэпсиэм да. Онно олоруннум. Платон Алексеевич Ойуунскай туһунан тугу эмит кэпсиэххин сөптөөн биһиэхэ. Платон Ойуунскай Таатта эрэ төрөөбүт киһи. Бэйэтин төрөөбүт сирэ Оруомута Таатта үрдүгэр Дэлбэрийбит диэн күөл үрдүгэр онно балаҕан баар. Хотон салҕааһыннаах барыта бииргэ. Ол ону үөскээбит киһи дьарыгыбыт үөскээбит киһи диэн ааттыыллар. Кини бу дойдутугар Тааттатыгар алдьархай бэриниилээх киһи эбит этэ. Тоҕо диэтэххинэ холобура сотору-сотору мунньахтыыр эбит. Маны биһиэхэ хаста сиргэ Хаппыйаҕа, Тохтобулга, оҥоттообут сирдэрэ бааллар. Уонна манна икки 1921 сыллардаахха мин аҕам остуолга комсомол эбит. Бу таҥара дьиэтин куполын һуулларан дьэ. Куолакалын һуулларын оруобуна курата таха тиийэн кэлбит. Ол тиийэн кэлэн баран буойбут эдэр дьоно тохтоон маны тыытыман һуулларыман бу кэнэҕин кэнэҕэски бу улахан историческай музей буолуон сөп. Дьон көрдүө, дьон көрүө диэн тохтото биэрбитэ. Ити ол инди көрдүгүт билин. Ол мин наша турар батта. Реставрацияламмыта. Ини мин ааттаах табаарым Тавта уус диэн дьаһалта уус оҕонньор баара киһи уол оҥорбута Ким уус диэне диэний? Табытал уус диэн. Табытал да. Епренов Николай Афанасьевич. Ефремов Николай Афанасьевич. Кирер тутта манна. Кирер тутта. Ким баары манна? А? Лия бар диир. Ону барын этте да. Лия бутанна олорор үһү. Чэйдии олорор. Маама диэни билигит дуо? Мама муоһада. Ата ханнара өрүстээх алдан иэнэҥэр буолуо. Биир бабушка киирэн тахсыбытын ыргастык айуу Күллэрди баар Чэйдэппэтэ да, чэйдэппэтилэр да. Бар, инди. Чаппар. Жестко жағы, сүйін Ыйтым баран билэрэ Биир вопрос ыһа биэрбиппит эйиэхэ. Тааттаҕа мааман уҥуоҕа көстө сирэ Таатта уонна Томпо улууһун билиҥҥи тугунан Мамонтовая гора диэн ньуччалыы тэһиргэ онно баар. Ол Уус Таатта Алдан нэһилиэгэ. Ол гынан баран Мааман уҥуоҕа көннөрү алааска эмиэ көстөр. Эптэ. Таатта хас нэһиликтээх? 14. Кыргыттар Лияны кэтэһэ таарыйа маҕаһыыҥҥа киирэн тыын ылаллар уонна гугллаан бэриллибит тиэмэлэри көрдөөн, хасыһан үөрэтэллэр. Бу кэмҥэ Чурапчы кыыһа Лия Аввакумова Степан Вырдылинтан үгүс кэпсээни, история чахчыларын билэр. Дьоҥҥо ыалга түбэһэн хата наһаа элбэҕи билэр эбиккин дьэ. Онно эмэспиппин. Хата хомойо аҕай сылдьыбытым ээ. Настроением түһэ аҕай сылдьыбыта. Атырдьаҕай алтыс күнүн 81 саан турар. Табардыбыт өссө биирдэ махтаа. Кытаатын я. Идэ сүтэ үлэлээх хамсаан, айатаата сиэтэ көмөлөстүн. Махтал. Интерес. Ой, кабын. Сол бар. Встреча, дорога. Эн кэлэҕин иликини бар кэлэр. Мин. Онно хаамай өр баайханаабат. Приятный хлопот. Приятные хлопоты нахачы үлэ э доҕон булла. Үлэ. Нчу бэкстен. Хуох. Испатах хуох бу тух диэн. Соперница буолбатах. Ортотунан диэн. Булаата нормальный дьүүгэ дуу туохту упсай туох аралаар. Эчий дуу балты дуу. Наар эки аттыгытыгар. Опять улаба виза Встреча. Ой, бу буну Миэхэ наалтарап. Кэпсэтэ хадьаап туһалаах. Наһаа интириэһинэй Миэхэ миин көрүмэрий. Лиза. Э, Лиза. Наһаа Кэпсэтэ илик китта. Кэпсэтии буолуо буллаа Сүбэ соқ. Ханаабаттар дииллэрин Любит дуу, наһаа астынар дуу, астына көрөр быһалаах.